спасибо, люди, это ваши данные, мы сам по нас, Кларин, мы зашли видео, кое что сделали по нас, и попрочем, я хочу вам показать, как да, дочите у джил. Значит, не можете от нас отговорить, попрети мой могу добить джил и у джил сам. Значит, не так, значит, как да дочите у джил без, да будете у джил, конташ, и ку миллион. Значит, да будешь у джил, а да не си у джил, конташ, знаешь, в 16, значит, опять за лайк видео, подписывайтесь на канал, запрем, не срамим на телнику десятого видео. I to je to, idemo do ti 1200 subscribera, fali nam još oko 50-ak subscribera, meni bi stvarno bila želja da mi dođemo do mog rođendana, odnosno u ponedjeljak do 1200 subscribera, stvarno bi mi bila želja, nadam se da će se to ostvariti. I to je tu, brez moj, znači, tu je sa mnom Mihajlo Tons, Laza, Ruvarac, brat ima prijezve koje niko ne može izgovoriti. William Hunter Franklin Johnson, veliki pozdrav za braću, znači gang je tu, najjači smo, znači sad poslije ovog videa ćemo svi dobiti džil. Ono je obeđaj, koga zanima buraz moj, veliki pozdrav Mihajla Tons, hoće nam danas pokazati kako da vi uđete u zatvor. Znači da malo izbagate ono, da izbagate skriptu, sad ću vam pokazati. Znači idemo odmah na gdje ćete napisati pozdravite YouTube kanal Vuša. Demo će liko pozdraviti YouTube, odav je braće normalno da hoće gleda sa spama. Op, idemo i na F-chat, ajmo. Veliki pozdrav braću, znači sad, joj nisam gotov, ne mogu, ne! A, gotov, dobro, dobro, je, ugasio sam gotov, nije se niko portu, je se buzi portu, eto, koga šiša, znači, brat je u 16. Ma nema buraz moj, ovdje saka nas svi pobiju, ja ne znam šta će ovdje, znači, nema se ček pomirat ovdje, znači, tu je Mihajlo Tons koji će danas, da nas vodi, znači, u ovom liderstvu. Bravo, ne znam šta pričam, znači halal te mi. Evo na veliki pozdrav svu braću, znači koja pozdrav je za YouTube, pozdrav za svu braću, znači sad kad bi ja nekog pozdravio, ovaj šesti bi rekao, pošto nisu mene pozdravio, pa evo brate moj pozdrav za svu braću, znači sad sam vam sve pozdravio. A veliki pozdrav Mihajla, tu on se njega mora pozdrav zato što je on danas uglavni u ovom videu. Znači obazno lajkujte video, idemo na ovom videu do 90 plus lajkova. Na prošlom je video bilo 90 i nešto lajkova, ja mislim 92-3. Idemo sad na ovu opet 90, znači braću moja, znači deli ja pokidamo. Ajde, Tonse, ti si sad na redu. Znači ja moram gastavat tog chat, znači F-chat, ne mogu majke ni buraz moj, šta je ovo, kakav je ovo spam na F-chatu, znači nisam nikad vidio voliki spam na F-chatu. Znači koliko igrača, 1000 igrača na serveru, znači odnosno vi kad gledate ovaj klip će biti update, odnosno već izašu kad vi gledate ovaj klip. I burazeri moji, šta da vam kažem, onaj snimit ću update, normalno izlazi novi sistemi Winter Edition, znači bit će kontenta u 16. Znači, brati, kostur, ajde sjeda, znači, nema samo kosti, to je to. Onaj, pa ja sam sjeo, moram naprijed, aaa, joj jesam bot, burazer mu, jesam bot, znači moram naprijed sjest, ali ne nazad, ja sam mislio da moram, onaj, nazad sjest, ali nema veze. Evo ovako, robija se portu, nemoj, nemoj, bježi robijaš, bježi brate moj, džila će nas frer. Ma nosi ga bolan, džila će me opet u vidu, džabeću. Pa bježi bolan, bježi s njim, evo sad nas peca frer, nemoj pecat. Znači bježi bolan, džila će me opet u vidu, opet su sramot, opet ću morat se pravda vama, što sam dobio džil, opet ćete me hejta, znači braća hejtaju 16, ali nema veze opušteno, znači. Evo ovako, znači ovdje imate pregradu koju ne možete ući sa strane, ne možete ući od dozgor, burazer moj. Naravno, znači naravno, bagamo zatvor, burazer moj, saka nas svi zatvori, znači u 16. Goto un, ajde, ajde, ne, ko se portao, a? Ja mislio portao se neko drugi, ba. Znači oni su se portali, ali brat su se portali, znači nisam isti oni napisao, ajde. Evo nas, burazer moj, u zatvoru, evo kako vam... Kako ubagati zatvor, znači trebate imati VIP-a kako bi ubagali zatvor. Evo brat, u zatvor, znači ja se nadam da se poslije ovog videa Mihajlo neće skinit VIP, brate moj, nemoj, komu ga skine VIP, znači ko skine Mihajlo VIP imat će problema sa mnom, eto. Ne ubijaj, nemoj ubijat burazer, znači ko skine, ako mu neko skine VIP. Znači bolje mene banuj sa sera nego njemu skida VIP-a, zato što neću da nedužni ljudi zbog me zvognjeni ispaštaju, kontaš. Možda je brat donirao za VIP-a, a njemu se skinje VIP, kontaš. E daj meni da vozim, e daj meni sad da vozim da mi malo radimo zatvor tur.
idemo sad zatvor tu. Znači idemo sad zatvor tu u 16. da se imamo. Kao što vidite sjelcu sam popravio. Znači samo je se grlo trebalo, ono, znaš, te malo još navinklat, znaš, bi radila, znači sad radi u 16. sjelca. Znači idemo sad zatvor tur. Ovako, vamo su nam zapečatili ulaz, znači val se ne može proći. Ne, nisam u drbu, razmoju, kondor sam, znači svi me hejtaju u kondoru što neću na zone. Znači ja sam neutralna, ja kažem da sam neutralna, oni otpije hejtaju, znači braća hejtaju u 16. Znači tu je šank da vas neko posluži, ne znam ima konobarica, tu je naravno ono, kako se kaže, meza, nije meza, meza je mjesto, menza je ovdje, znači ovdje se jede, begi, ovdje se jede, znači hasa se ovdje, ovdje vam se dišu tegovi, idemo, znači, C3, znači ajmo dizat malo tegovi, hut, znači brat sjedi, ovdje su vam krave, znači ovo je milica, ovo je junica, ovo je šarava, stani, ovo je šarava, ovo je, ko je ovo, kako možemo ovo nadat, time, ovo je garava, znači, bježi što je ovaj first baga, šarava, garava, ovo je milka, znači ovo je milka i ovo je švinka, ovo je švinka, znači ovo je švinka, znači u 16. krave, vamo vam je band. Znači vidite ovdje band, nećemo svirat, znači sad sam htio da sviramo, ali neću svirat. Evo Mihajlo, znači pjevač, ajde pjevaj Mihajlo, znači vave 3, pjevaj bro, ajde pjevaj, tako je burazer, znači Mihajlo pjeva, a Laza svira bubnjeve, bro svira, koji sam ja krije, kralj majke mi, znači Laza udara bubnjeve, znači taka, znači ovaj klip je cringe, halo, alte burazer moji. Znači, Mihajlo pjeva brat u 16. ovaj vamo udara neke bubnjene, šta vam glumi vamo. Znači, tu su reflektori, u 16. sjaju leftek... Rip, znači, ne znam pričat. Znači, u 16. sjaju reflektori. Tu je, znači, razglas je tu, normalno. Znači, to je tu, razumiješ, šta još ima od ovog zatvori view-va. Znači, Mihajlo ovdje nešta, on baca rime, jel tu bacaš rime. Begi, on baca rime u 16. Evo mu jedna pljeska u glavu. Evo ti jedna pljeska u glavu. Eto ti. Evo ovako, vidi ga. Vidi ga majke. E sad ću ja pjevat, a? Ajmo. Ovo je Matrix, ja sam Neo. Ja sam leva, samo Teo. I pasu jedan deo. I oblak sam seo. Pa sam veseo. A demoni mi rest... Evo ovako, znači, pokazao sam vam ovdje unutrašnji dio ovu menza i to sad ćemo malo spolje pokazati, znači vas, vi vjerovatno znate kako izgleda zatvor, znači bili ste jednom 100% u zatvoru. Sad, kako mi da propadnemo dol? Opa, hoćemo dol, ali nećemo se moć vrat, ne možemo se vrat, to je problem. Vidite, dole ima, znači, hangar. Je dole, znači, u 16. je hangar, znači, dole, ne znam nija šta se radi, dole, znači, ne silazi mi se sad, ako se ne možemo vratiti. Viš, to je mi mali problem. Šta još ima, znači, tu su ovi reflektori, ne možemo, ali nije veze, znači, da sađemo dole, možemo sad, ajmo, tu je za kraj, znači, zatvor, tur u 16. Opa, ah ti majke, op, i jao. Ajde, flipaj ga, tu je Jarko, neće ga, brat, flipat. Znači, da imamo šta ovdje imamo. Ovdje imamo neku laboratoriju, šta je ovo, Microsoft XP, znači u 16. ovaj računar, šta je ovo kućište, znači kocka poradene moj, šta je vamo. Ovdje se provjerava puls vanzemaljaca, ovdje isto puls krokodila se ovdje provjerava, burazir moj, ne znam pričat. Evo ovdje šta se ovdje radi. A ovdje je ono, evo ga, Mihajlo je vanzemaljac i ovdje njima se ono, ugrađuje klima uređaj. Ne znam šta priča, znači gubim se u ovom videu. Zato ga lajkujte, burazer moj. Šta ima, nema više ništa, a? Nema više ništa. Kaže doktore, nemam sad gani, ja ga puku jednom diglom u glavu da i da odmah ovdje iskrvari. Gore neću se penjat zato što nema ništa, burazer moj. Vidio ovi šipke, za malo mi oko ne izbi. Znači neću se gore penjat zato što nema ništa gore, znači samo ono stepenci tu i tu. Ona veliki pozdrav za svu braću, znači pozdrav za Mihajla Tonsa i pozdrav za Laza Ruvarac. Ruvarac, znači brat ima prezime koje niko ne može izgovoriti, znači
Ti kada hoćeš njegove prijezme izgovoriti, se moraš jedno 18 puta pripremiti kako bi ti njegove prijezme izgovorio. Tu je tu, ne šta da kažem. Znači, update vam dolazi, idući klip je najvjerojatniji update, znači to je sve došlo na update-u. Burazir, nemoj šta da ga va kaže, nemoj više ići. Nemoj Burazir, nemoj više ići zato što smo sve pokazali. Znači, update vam dolazi najvjerojatnije. Mislim, 100% dolazi update. Ja ću vam snimat klip, ono, update šta je sve novo, imate na forumu šta je sve novo, znači ja ću snimiti klip šta je sve novo, Burazir moj, znači novi poslovi, novi sistemi, Winter Update, Winter Edition, ne, ja Winter Update, Winter Edition, znači u 16. neka imovina da možeš kupovati dok si offline prodavati, znači u 16. je update i to je to što da vam kažem. Ako ste uživali u ovom videu, lajkujte ga, subscribe se na kanal, zapratite me na Instagramu, imate link u deskripciji ovog videa i to je to što se tiče ovog videa. Volim vas, Burazir moji, i to je to, pozdrav!